Nibulisa nonke bandla likaThixo elikhona emhlabeni egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Uyabona ukuthi kwakubanzima, kube zinsuku zobunzima, kufuneka into bana sazi into bana uThixo utheni, uThixo ngubalo ukuthethile kwizwi lakhe ngensuku esikuzo nensuku ezizayo. Funeka simazi ukutheni uThixo. Yabona ndithi ke namhlanje izinto zakho ziyabuya, izinto zami ziyabuya, izinto zethu ziyabuya, konke okuthe kwantshontshwa kwebiwa lisela kuyabuya, okuthathile uza kubuyisa kunesilinganiso esihle, kuhloshiwe, kuhlunguzeliwe, kuphalala kungokwethu. Masifunde izwi esilifumana kwincwadi kaYoweli wesibili 25 no-26. Ndonibuyisela okweminyaka eyadliwa inkumbi, nangumkhothululi, nangumqikela, nangumnqunquthi, impi yam enkulu endayithumelayo phakathi kwenu. Niyakudla nidlile nihluthe, nilidumise igama likaYehovah uThixo wenu oniphethe ngokubalulekileyo. Bangadani abantu bam naphakade. La ngamazwi kaThixo. Bona ke izwi likaThixo lelizwi elisebenza kweli phakade, elisebenza nakwiphakade elizayo. Uyamva apho uba uthi uyakubuyisa konke esalahlekelwa kuko kwiminyaka edlulile. Uza kubuyisa konke, akubuyise konke okwadliwa ngendlela okwadliwa ngayo zizinto ezidlayo. Uthi ke thina siyawuthi sidle sihluthe, sidle sidlile, sidle amaxesha amaninzi sithi sawuba sihluthi silidumise igama lakhe, ngoba ufuna kudunyiswe igama lakhe. Singaphinde sidane, bangadani abantu bam. Akathandi uba siphinde sidane. Nangoku kungenzeka sidanile, njengoba sidanile sidaniswe zizinto zethu ezilahlekile, kodwa funeka sikhumbule sazi into yobana phambi kwaThixo ayikho into elahlekayo, ngoba amehlo akhe abona yonke indawo, akhwaphe engaboni khona. Ngoko ke yonke into ethathiwe kuthi izawubuyiselwa kweli phakade, nakwephakade lizayo izawubuyiselwa into ethathe kuthi. Nasive futhi kwincwadi kaSamuel wesibini 9 sifunda uverse 7. Wathi uDavide kuye, musa ukoyika, ngokuba ndiya kukwenzela inceba ngenene ngenxa kaYonathani uyihlo, ndikubuyisele onke amasimi kaSawule uyihlo, wena udle isonka etafileni yam ngamaxesha onke. Lelinye ilizwi elikhombisa ukubuya kwezinto zakho. Ziyabuya izinto zakho, ziyabuya into zam, zizawubuya zonke zinesiphindisi, kune-interest kuzo. Ngoba kaloku apha kubuyiselwa okungokaMefibhoshete engakwazi, kwathathwa kuye, kodwa ngoku kuyabuyiselwa ngowayekuthathile kuye, kuba ngokwakhe okubhalwe igama lakhe. Yonke into ebhalwe igama lakho ibuyela kuwe, mnta kaThixo, ibuyela kum ndingumntana kaThixo. Ziyabuya izinto zethu, ethandi engathandi osisitha, ethandi ongathandi olutshaba lwakho, ziyabuya. uSathane ethandi engathandi, iyabuya imihla emnandi. Uyabona uThixo wentsuku ezinzima, insuku ezifana nentsuku zasebusika, isengwanguThixo wentsuku zobumnandi ezifana nentsuku zasehlobo. Zonke insuku zenziwe nguye uSimakade. Asifunde sive uba zibuya njani izinto zethu kwincwadi yokumkani besibini 8 sifunda 6. Wayibuza ukumkani intokazi leyo, yamxelela ukumkani, wayinika umbusi othile, wathi yibuyisele zonke izinto zayo nokutya konke kwentsimi yayo, uthabathela kwimini eyemka ngayo kweli lizwe, kuzise nakweli xesha langoku. Uyabona uba ziyabuya izinto zakho, zibuya zinenzuzo, zine-interest. Uyabona apha mhla wayesuka kweli lizwe kude kube ngolusuku lakhe ebuyile, akubuyiselwe konke okungokwakhe.
ngamanye amagama kukhona abantu abathanda uThixo, abakhonza uThixo, abazi izisebenzi zikaThixo, abathi xa behamba apha emhlabeni beshiya izinto zabo, inzuzo yabo isezawubuyiselwa kweli lizayo iphakade, ngoba abazubuyiselwa kweli phakade ngoba bewudlulile lo mhlaba, kodwa belindele umhlaba ozayo. Kwelizayo iphakade zizabe zibuyiselwa sukela ngosuku abawushiya ngawo umhlaba kude kube lolo suku lokubuya ngaye kwakhe uYesu Kristu ezophila nathi kwiphakade elitsha. Zawube sezibuyiselwa ke izinto zakho umuntu olikholwa. Yabona kunendawo aphathi khona uYesu Kristu babenikwa amatalente, lo wanika italente yanye yaphinde yathatha italente yakhe wasuswa kwathiwa makanikelwe ebangcikivini bayomngcikiva apho kunamazinyo agedlayo, apho kunomlilo khona. Lo nto ithetha ixesha elizayo, ayithethi kweli phakade into yobana lo muntu othathelwa. Lo nto ithetha abantu abangakholwanga kuThixo, abantu abangazananga noThixo, abazizikhohlakali, abantu ababe nezinto emhlabeni babazizityebi, ezo zinto zabo ziyawuthathwa zinika abantu abakholiwe nguThixo, banikwe zona baze bona balahlekane nokungokwabo kunikwe abantu bakaThixo abasebenzele umbuso kaThixo bezisa inzuzo kuwo umbuso wenkosi yethu enamandla. Ndithi ziyabuya izinto zami, ziyabuya izinto zakho, ziyabuya izinto zethu ngesilinganiso esihle. Akukhathaliseki into okubana yintoni elahleke kuwe, ungazikhathazi wena nje funda into eyinye uba izwi likaThixo kalithethile kuzakwenzeka, noba kwenzekanga kweliphakade kodwa kwelizayo iphakade kuzakwenzeka. And ke funeka ukwazi bafune kuhlale kuye uzimaseke kuThixo, uphumle kuThixo, unikele kuye kwintando yakho uba makwenzeke intando yakhe, ungasazami ngawakho amandla ngoba ayiseve lento ingamandla ethu kodwa ingomoya kaThixo. Makusebenze umoya kaThixo, wena nje urelaxe, uhlale phansi, izinto zonke sezilungisiwe. Uthi babize bonke ngoba sokulingisiwe emtshadweni baze abamenyiwe, umenyelwe enkosini, uzohlala nenkosi, uzodla nenkosi. Siyeva apha kuthiwa uzawudla wena isonka etafileni yami ngamaxesha onke. Kuyaphinde kuthiwa niyawudla nihluthe nilidumise igama likaJehova. Zizinto ezi uThixo afuna sibe nazo, sidle sihlale phansi sinethezeke. Yabona ininzi into oyiplanayo ngengqondo yakho, iliyatsho nezwi lithi zinintsi ingcinga zomuntu kodwa nguThixo ophumelelisayo. Ngoku ithini into yakho yoba uzixakekisa? Suzixakekisa because ungazixakekisa wenze yonke into, usebenze ngawakho amandla kodwa uphulukane nayo yonke into kodwa ungabufumani ubumnandi, kodwa zingenzeki izinto ngendlela ofuna ngayo. Kodwa xa unikele kwintando kaThixo uthi lead me bawo, ndikhokhele, ndise apho ufuna ndiye khona, ndise ebumnandini bakho, ndise kwintando yakho, zizakwenzeka izinto. Zizakwenzeka ngendlela kaThixo, ngecebo likaThixo, ngepace kaThixo, hayi ngesantya sakho. uThixo uyasithanda. Xa ndizawuvala ndifuna uba ndithathe kumazwi kaYesu Kristu, sive uba uYesu Kristu uthini ngokubuyiswa kwezinto, ngoba ziyabuya izinto zami, ziyabuya into zakho. Andikhathaliseki zithathwe ngubani, andikhathaliseki ziphi, andikhathaliseki zihambe ngeliphi ixesha, zihambe ngawuphi unyaka. Kubuyiswa iminyaka yenhlupheko, lawo uhlupheka khona kuzawubuyiswa ke ngokuba ibhatalwe lo minyaka, kuziswe zonke izinto owishwayo ngaloo minyaka yobunzima. Ngezo ntsuku zobunzima ziyabuya into zami, ziyabuya into zakho. Wena mntakabawo hlala ulinde into zakho ezibuyayo. uThixo uzibhale igama lakho, licebo likaThixo bazibuyele kuwe, ngoba uThixo akawatyi amandla endoda. Ubulalekile kodwa kwabikho nzuzo, kodwa ndithi yeza inzuzo ngoba uncedo lwakho luvela kuJehova, amandla akho avela kuSimakade uJehova. Nikela kuye yonke intando yakho, inikele ibe ngeyakhe. Sifunda apha uLuka 6, sifunda u38. Yiphani naniya kuphiwa nani, umlinganiso omhle, ohlohliweyo, ohlunguzelweyo, ophalalayo, nowuphiwa esondweni lengubo yenu, kuba umlinganiselo enilinganisela ngawo niya kulinganiselwa
kwangawo nani. Nanso-ke into etsho nguYesu apha ethi ke ziyabuyisela izinto zethu ngomlinganiso omhle, ohlohliweyo, ohlunguzelweyo, ophalalayo. Athi uDavide, indebe yami yachichima zizibusisa, indebe yami yaphalala zizibusiso, zintsikelelo zikaSimakade kuzawugcwaliswa. Zathi xa zibuye zigcwalisiwe. Koko xa unothembeka nje, xa unohlala ebukhoneni bakhe, uzinze ebukhoneni bakhe, ziyenzeka izinto azenzeki. Ndithi kuwe, iimini ezinzima neemini ezinhle zenziwe kwanguThixo omnye. Ungazikhathazi ngabantu abakwimini zobumnandi abasesama, wena usewinter, abakwimini yolonwabo kodwa wena ukwimini yenxwaleko. Ungazikhathazi ngabo, kodwa hlala ulinde kuye uSimakade uJehova, ulinde kuyinkosi yethu Yesu Kristu. Ndithi mntakabawo, xa ungakaze usindiswe, xa ungakaze ukholwe udaba likaYesu Kristu, ndiyafuna nje ukucebisa into yokubana khawuhambe eBhayibhileni. Kunamazwi apho kuthiwa khona wathi uYesu Kristu, kunamazwi athi khona inene ndithi kuni. Loo mazwi wonke athethwe nguYesu ngawona mazwi aqinisekileyo, ngawona mazwi awubomi, ngawona mazwi ahlambululayo. Xa unofunda loo mazwi wazi, lowo mazwi wagcine, ndithi kuwe awusoze uphulukane nomvuzo wakho ukuye uSimakade, awusoze uphulukane nekamva lakho elikuye uJehova, elikuye Yeshua HaMashiach. Ndithi zinikele kuyo le ndaba, zinikele kuko ukusindiswa, usindiso, wenze izwi lakhe, ngoba ukusindiswa ayiyonto yabantu kodwa yinto kaThixo, yinto efunwa nguThixo ebantwini bakuba bakholwe ngunyana wakhe baze basindiswe bangene kumbuso wakhe wanaphakade. Ndithi ke kuwo usenze sosigqibo, makube kuhle kuwe nabendlu yakho, nakube kuhle njalo intsikelelo ndiyizisa kwakho, ndingenisa kwakho, ndingenisa enhliziyweni yakho, ndingenisa emzimbeni wakho nabantu bendlu yakho. Intsikelelo kaSimakade uJehova kwehla kuphela intsikelelo phezu kwakho. Malutho uthando, uxolo, umsa nenceba kaJehova ihlale nathi. Kuthi ubukhona benkosi Yesu Kristu osethembisile bake asilahle ngeke asishiye, uzawuhlala nathi esihambela noSimakade uJehova. Makuthi ke umoya kaJehova oyingcwele ube nathi, uhlale nathi, ngoba siyamdinga umncedi wethu ngoku ide ibe kunaphakade. Amen.